Alhamdulillahirabbil alamin. Ahad 24 Juli 2022. Kembali di rumah setelah menempuh perjalanan tadabbur alam Sabtu Minggu 23-24 Juli 2022 sampai di rumah kembali jam 14.07 dengan total jelajah 256,4 km. Terima kasih Bapak Ibu telah turut mendoakan keselamatan perjalanan kami, dan juga terima kasih kepada semua yang sudah ikut membantu moral, material dalam perjalanan tadabbur ini. Sekali lagi terima kasih semuanya. Semoga Allah membalas kebaikan Bapak Ibu dengan pahala berlipat ganda. Amin ya robbal alamin.